Ako ste ljubitelj Nikole Tesle ili želite nekoga obradovati, ovo je majica za vas. Možete naručiti preko Instagrama ili preko maila koji se nalazi u opisu ispod ovog videa. Mogu možda sa svojim učenikom da vam pokažem kako smo mi deo tog mikrokosmosa, makrokosmosa i kako je moći, pretpostavljam, preko Teslinih skalarnih talasa da povučemo energiju. Sa određene planete i da je usmerimo. Da je usmerimo i da na neki način sebi spasimo glavu u borilačkom smislu. Ako želite, ja ću vam to pokazati. Ako ne želite... Možda ima još neki dobrovoljan. Ne, to ne smijem da radim. To poslednji put mi je čovjek pao, nisam mogao da ga podignem. Ajmo, izvoli. Ovo je moj stari asistent, vaš kolega po kostima. Srđane, nemoj, idi tamo, molim te. Ja ne garantujem da će ovo uspeti, zato što je puno vas, imate velike iščekivanja, šaljete veliku energiju ovde koja može svojim vibracijama da utiče na moju koncentraciju, ali ću se potruditi. Ako bude moša, moša, izvinite. Ako ne bude moša, bit će... Da. Znači, suština borilačkih sportova jeste u disanju. U disanju. Znači, postoje različiti sistemi disanja i hoću vam reći da mi udahom možemo, svesnim udahom, možemo da privučemo energiju odakle god hoćete. I samo malo da pokrenemo. Znači, moša. Tako je, on se bori. Dobre. Znači, mislim da je dovoljno. Ovo sam povukao energiju sa Jupitera. Hvala. Vi znate da je Jupiter 1300 puta ima veću masu od planete Zemlje. Na Zemlji je gravitacija 981, na Jupiteru, pošto je masa 1300 puta veća, gravitacija je verovatno mnogo veća, da na Jupiteru duvaju hipersonični vetrovi, čiju sam ja energiju povukao i usmerio je u određeni deo glave. Jer u kineskoj tradicionalnoj medicini postoje 3 dela čoveka, 3 dela neba i 3 dela zemlje. Ta 3 dela neba se vezuju sa nama svesno preko određenih akupunkturnih tačaka, odnosno određenih zona. Kada to znate i svesno apsorbujete tu energiju i osetite da je to ušlo u ovaj moj mozgić od 1,350 kg, ja sam energizovao na milijarde neurona koji su uspavani. pošto, videli ste da sam izdahnuo, ja sam udahnuo zdrav chi, zdravu energiju, a izdahnuo sam praznu energiju, prazan chi. Naš dah je kompatibilan sa vetrom u prirodi. Šta vetar radi čoveku? Oslabljuje mu noge. Zato je on ovako, kad je ušao ovde u polje moje od 2 metra, kad imam više energije, naravno i kad sam sam, kad sam pripremljen, tamo na 3-5 metra ne može da priđe. Zato što mi je aura mnogo veća, šira, rasteže se. Znači, ljudski dah je isto što i vetar u prirodi. Stanite na jak vetar pa ćete vidjeti kako vas nosi. To znači potpuna praznina u nogama. U borilaštvu znaju ovi koji se lemaju povremeno da postoji mnogo udaraca.